Que con el frío ni lo siento. ¿Está grabando todavía? Y el Juan. Se tiró uno. ¿Vas a tirar Juan? ¿Está grabando todavía? Sí. Ese con los vaqueros, ¿vale? Aquí ya estoy presentando el Liberula. Oh. Mira. ¡Hostia! Eso está grabado, eso está grabado. Ese se ha destrozado, se ha destrozado. Eso lo veremos en el YouTube. ¿Lo has visto el talegazo que ha metido? ¡Vamos, Natalia! Hombre, a mí me abre la puntita. Es que llega así cuando partido pegar por No, ya está, no, ya sí. Pero que si vas así, así. Es que ya ha saltado un montón de para adelante. Es que así no, además, es que tiene que ser dos partidas. O tú matas. Me ha llamado tu madre. Miguel. ¿Eh? Miguel. Me ha llamado tu madre. Supone que cómo estábamos. Hemos comido bien y eso. Ahora. Natalia, se acaba la memoria. Para ya el vídeo. ¡Ponte la piedra aquella! Hasta 5 minutos la aguanto, chica! ¿no? Hombre, pero páralo y Pero que me va a se- hacer todo el vídeo, después lo cortará o algo. Tú sabes cortarlo, ¿no?